بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم للخيرات يتسابقون فيها بأنواع الطاعات ويتوبون من السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أول سابق إلى الخيرات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين كل أوقاتهم طاعات لله سبحانه وتعالى، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله واغتنموا مواسم الخير قبل فواتها، وحاسبوا أنفسكم عن زلاتها وهفواتها، واعلموا أن الفرص لا تدوم، وأن الأعمار محددة بأجل معلوم، وسيحل بكم شهر عظيم، وينزل بكم ضيف كريم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. أيها المؤمنون، جعل الله صيامه أحد أركان الإسلام، وقيام ليله من النوافل العظيم، وهو شهر الصبر، وهو شهر الاحتساب، وهو شهر الإحسان، وشهر تلاوة للقرآن، وشهر الرحمة والمغفرة والعتق من النيران، وشهر مضاعفة الحسنات وتكفير السيئات، شهر ينتصر فيه الحق على الباطل، فيتغلب فيه المؤمن على النفس الأمارة بالسوء، ويغل فيه الشيطان، فتزول المعوقات عن فعل الطاعات. شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر. شهر من حرم خيرها فقد حرم. فاستقبلوا رحمكم الله هذا الشهر بما يليق به من الاحترام، واسألوا ربكم أن يبلغكم إياه ويعنيكم فيه على فعل ما يرضيه، ويتقبل منكم صالح الأعمال. عباد الله، فإن من بلغه شهر رمضان ومكنه فيه من فعل الخيرات فقد من الله عليه بمنة، أي بنعمة عظيمة، يجب عليه أن يفرح بها غاية الفرح، كما قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فالفرح المحمود إنما يكون بفضل الله ورحمته، وهو الفرح بالهدى ودين الحق الذي جاء به الرسول، رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا سيما في مواسم الهدى والدين كهذا الشهر المبارك. عباد الله، فإن المؤمن يفرح بقدومه ويستبشر بحلوله وإدراكه ليناله من خيره ويصيب من بره ونفحاته. وأما الفرح بحصول متاع الدنيا وملذاتها فهو فرح مذموم. قال الله تعالى: وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وهذا الفرح هو الذي لا يحب الله أهله، كما قال الله تعالى: إن الله لا يحب الفرحين، لأنه فرح بمتاع زائل، وفرح يبعث على الأشر والبطر، ويلهي عن الطاعة وينسي الآخرة. واتقوا الله أيها المسلمون، وبادروا مبكرين بالحضور إلى الجمع والجماعات لتنالوا الأجور وتكفير السيئات ورفعة الدرجات، وخذوا على أيدي الكسالى من أولادكم وإخوانكم وجيرانكم. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله. Tentoo be Ala ye, daafeŋolu bee Maariyo, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ye keeroo ke kayira kuwolu la i sanjaanoolu. Ate le ka i naati a la joŋolu kaŋ, puru ɲiŋ kamma la i ye ɲoo saabaŋ ka taa kayira kuu baaroo la, baara bete baaroo la, fo si tuubi ka taa ate Ala kaŋ, ka bo i la junube ndiŋolu to, aniŋ i la junube baalu. N dankeneyaata ko, ate le mu Ala ti a dammaa, moo la batoo buka a nafaa, niŋ a batoo buka feŋ laa a la Alayaa to, ko niŋ a sookoo buka feŋ talaa a la mansayaa to. Ate le mu Ala ti maarii kankeyaa batoo to, ate mu Ala ti dedaari kankeyaa batoo to. N dankeneyaata ko, toolu be a la mennu ye a loŋ i be jankuriŋ, i be ɲiiɲaariŋ, ka a la kiilaa ye meŋ koyindi, sallallahu alayhi wa sallam. A ko Ala ye toolu soto, meŋ taata too 90 aniŋ. Moo meŋ ye wo toolu tanka, i baarata i toolu kotoolu la, kiilaa ko be duŋ na arijana, sallallahu alayhi wa sallam. N be dankeneyaa la fulanjanke ko, Muhammad, Ala la joŋo le mu a ti, a la kiilaa le mu a ti. Moo kaafiriyaata, meŋ ko Hamadiyaa la annabiyo mu, wo mu tooɲaa le ti. Anduŋ itolu le be ali maakoyi la janindoolu to. Ka ali ɲaa ke je ɲaameŋ, i ka futa moo baalu ma, mennu mu ali la ɲaatonkoolu ti, i ye ali la diinoo faliŋ ali bulu. Gambiyanoo tuloo dammaa ye i la diinoo faliŋ. N faamaa ɲolu le, wolu faa ɲolu le, wolu faa ɲolu le. Kulluhum tahta turab. Wallahi, i taamata i siŋolu la. Waati tambita, niŋ i ye sanji 30 bondi ɲiŋ tonte buloo, a be miŋ to. I be siibi karaŋ baalu le tara la faariŋ kaŋ. Muŋ tuma le ɲiŋ keta teŋ? Ali be ali la diinoo faliŋ na muŋ ne la? Muŋ ne kuu be ali kaŋ, ali be faanalu koto, ali be motoo le borindi la. Ali be naafuloo muta la kaafiroolu bulu. Mennu ka ali la annabiyomoo la kumakaŋo maŋ ke tooɲaa ti. Meŋ fisata daafeŋo bee ti, fo Ala ye a bondi, a be saloo meŋ dii la a la, a ye a bondi hadamadiŋyaa la tankewo, a ye a selendi fo ate faŋo yaa fawqi sab'i samawat. A ye a la kiilaa bondi wo le to. Moolu ka naa ka a fo wo la kiilaariyaamoo tuutuuta le, i ka a la kitaaboo karaŋ, i ka a la hadiisoolu fo, ali ka bula i nooma, ali ka a fo n baadiŋolu le mu ti. Ali ɲaa be a la moolu ka i faaɲolu samba police, hani ali la ɲiŋ police jaŋ. Wuluu faalu, i ko i ye i la naafuloolu le tiɲaa. I baalu, i baadiŋolu ye i bootoo, i buka soŋ i nafaa la. Ali ka niŋ wolu le ka teeriyaa, i be diinoo bee tiɲaa la. Alkiyaama bee be loo la Ala ɲaa tiliŋo la. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Moo wo moo ye Gambiyanoolu la diinoo tiɲaa i bulu. I keta ɲaatonka le ti, i keta koomanko le ti, i ye semboo le soto, i ye diinoo tiɲaa, i be faa la Ala yaa, atolu le ka i jayi. Ali maŋ a loŋ, ali baadiŋolu lanfuta le. Moolu dunta ɲiŋ diinoo kono, i ye kodindiŋ ne dii i la. Walantinna kiilaa ko meŋ ye a la diinoo waali ɲoo ye a la faa. I faa ye i wuluu misilimeyaa kaŋ, i kana a loo ko maŋ ke diina soobee ti. Ali kana a fo ko, moolu mennu bota naŋ moo koyi duŋ kaafiroolu. Amerikanoolu, Angaleelu ye m mara jee, maŋ feŋ ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Meŋ wo meŋ karanta taa istimar al Britani ye i ye a juubee. Faranseelu ye daameŋ mara, aniŋ Angaleelu ye daameŋ mara karambukoolu kono i ye a juubee. Jumaalu le ye i la maramoolu ye mennu joyandi, jenelu ye baa, i ye maakoyi. Ali Senegal maŋ ke ali ɲaato janfa kuu ti. Fo ali ɲaa ka ɲiŋ takaddumu baa meŋ je jee, Senegal le wo be. Jumaa le ye wo ke? Ali la moolu be bo la jee, i ye ali la bankoo faŋo bee waafi. Ɲiŋ kaafiri billahi, لا يؤمنون بالله أحدا. I maŋ soŋ Ala ma, i bi naa ali maakoyi la muŋ ne la? I be ali maakoyi la muŋ ne la? Niŋ i be maakoyi la 500,000 taa dii le la, ite ye i la diinoo faliŋ maanoo niŋ tuloo. أي إنسانية هذه؟ Meŋ ka i la diinoo tiɲaa, fo ali maŋ a loŋ niŋ moo banta? Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a ye neemoo soto duniyaa bee ti, niŋ a banta i ye a joloŋ dimbaa kono, jahannama kono, i ye a bondi. I ko a ye ko fo a la neema te i ma duniyaa muumee, a si ɲina duniyaa neemoo bee la, jahannama la koleyaa. A si a fo n namu na neema soto, ate le ye sanji 100 baluu ɲiŋ bankoo kaŋ, a kuŋo namu na a dimi. Kiilaa ko a be wo le ɲaama, moo meŋ koleyaata duniyaa bee ti, niŋ i ye a tuunendi arijanoo kono, i ye a bondi, i ye a ɲininkaa fo n ɲanta koleyaa soto duniyaa, a si ɲina a bee. Ali te lafi la wo la baŋ? Ali ye ali faŋ waafi Ala ye, ali ye ke Ala la moo ɲimmaa ti. Wo kiilaa صلى الله عليه وسلم, ate le mu annabiyomoo labaŋo ti, moo wo moo ye a soosoo kaafiriyaata. Hani ate le ka ali salindi jaŋ. Ate mu alimaami le ti baŋ, a maŋ ke alimaami, ye ali jaŋ alimaamoo la, ali ye loŋ. I la mujaamala tambita le. Moo wo moo banta ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee malaayikoo le. Hani meŋ ka a bee beŋ disco. Hani setitiyo meŋ na setoo ka duniyaa bee toora. Ate le ye a saŋ. A faamaa maŋ haaɲaa, moo maŋ haaɲaa. Niŋ a faata, i be a fo la moo kende te keeriŋ meŋ ye ɲiŋ wosi. Ali baloo bee mu wo le ti. Bari niŋ Ala be beŋ na fo ka fure wa ka nafaa le. Moo maŋ ke meŋ ti i ka wo faamu. Moolu le jeyoo le tooɲoo. Imam Ahmad, Imam Ahlu Sunnati wal Jamaa, i ye a buutee. Imam Maliki, i ye a buutee, i ye a soroŋ. Labaŋ a labanta saloo la, a buloo buka ke noo teŋ. A bee le dunta ɲoo kono. A ka a buloo le jindi, صلى الله عليه وسلم. رحمة الله عليه. A be kiilaa la hadiisoo, a be a fasari la kiilaa la misiroo kono, يذكر في الأثر, buntaloo ye a buŋ. Wallahi, hani a maŋ maa noo to, taaliboolu le ye a je ɲaajiyo ka bo imam ɲaato, a be darsoo dii la fo a pareeta. Kabiriŋ a pareeta, a wulita i ye buntaloo je a koto. I ko muŋ na ɲiŋ ye buŋ mamma, a ko ko تعظيما لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. أين دعاتنا وأين علماء السنة؟ A ko n maŋ lafi ka maa, n be kiilaa la hadiisoo fo la, buntaloo ye a buŋ ɲaŋ wo ɲaŋ. A tarata i duɲa la a kaŋ, a ko a be kiilaa la kumakaŋo fo la kiilaa la buŋ kono. Atolu ka ali la diinoo faliŋ wolu la, moolu be wolu neŋ na, ali ka wolu le muta moo baalu ti. Ali ka ali faŋ dooyaa. Alamaa Ala ye n tanka. Wo kiilaa moo kaafiriyaata moo wo moo ko, moo wo moo naata a koolaa. صلى الله عليه وسلم. N be dankeneyaariŋ ko, moo wo moo bulata a nooma i be kanda la. Moo wo moo ye a la siloo tu jee i be fili la. Hani i ye muŋ ne sila taa. Ali ɲaa ka moolu je le, i ka a fo ɲiŋ gamoolu, ɲiŋ feŋolu. Ali ka bula i nooma ɲiŋ Gambia jaŋ. Ali tambita moolu mennu la, i karanta, i bulata i nooma. جاء في السيرة, kabiriŋ kiilaa be bo la Makka ka taa Madina, i dunta beroo meŋ kono tili 3, suutoo 3. Abubakar le foloo dunta. A ye dulaa bee suki. Niŋ a maŋ ke huubaa kiliŋ ti saabaa kono, a maŋ feŋ soto meŋ be ke la wo to. Niŋ a ko kiilaa ye ŋa taa, niŋ i taata kaafiroolu be i muta la kaatu n fanoo bi naa ke la. A silanta, a dunta jee. A ye a moo siŋo, a ye wo le loo jee. Suutoo 3, tili 3, saabaa kiliŋ a maŋ haaɲi ka a fo kiilaa ye ko, saali be n kiŋ kaŋ, kaatu niŋ a ye a fo a ye, a be finti la. Muŋ ne ye a saabu? لحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Doolu ko kabiriŋ a ɲaajiyo bonta kiilaa kaŋ naŋ, kiilaa ko, ka muŋ ne kumboo, a naata a fo a ye. Wo ye a tara Ala la yaamaroo naata ko ɲanta finti la. Ali la moolu kana, wolu maŋ meŋ ke kiilaa ye, ali la moolu la kanoo, wo le be a tinna. Wo si ke noo diinoo ti. Fo si haaɲi i ye a fo Abubakar maŋ a loŋ, ka kiilaa la kanoo ke a ye, wo mu diinoo le ti. A be ke la kaŋ kiilaa kanoo le ti. Lonnaalu faŋolu, a ka munta moolu mennu maŋ, i ka moo je a ka karaŋ kuloo, a ka a suutee a maŋ faamu. Billahi wallahi. لو تأملت في المسائل تأملا دقيقا لما تقول لما تقوله. Billahi wallahi, niŋ i ye nusuusolu korosi, Ala la aayoolu, kiilaa la hadiisolu, i naata ɲaameŋ, lonnaalu ye a fo ɲaameŋ, billahi wallahi, i ka maaɲaa doo ke i te wo ke la. I ka i lamoyi doo le, i te i lamoyi la. Doo be jee a keebaayaata, a booraa bee koyita, a maŋ fahamu. Wallahi, niŋ a fahamuta في المسائل العلمية لما قال مما يقول. Wo kiilaa, Alamaa Ala ye neemoo ke a ye, a ye barakoo ke a ye. Atolu baadiŋ misilimoolu, m bee ŋa silaŋ Ala la silaŋo bee daŋ na siiriŋ. N kana a faa fo ŋa tara misilimeyaa kono. N si a kalamuta ko, kayira kuwolu sanjaaloo Ala ka wo le naati waati wo waati. Woto moo wo moo ye wo kayira kuwolu muta, janniŋ a waatoo be baŋ na. Moo wo moo ye i faŋ konti bo, i la futundi kuwolu, seru ye meŋ ke, aniŋ ɲinaŋ teemoo. Atolu baadiŋ misilimoolu, ali a loŋ ko, cansi meŋ be alu bulu a buka tu. Cansi ka baŋ ne. Niŋ i maŋ laa ko cansi ka baŋ, ite faŋo le ka baŋ. Ali la siyo, a be sumandiŋ ne. Waati le be jee, niŋ wo siita, a be baŋ na le, i be faa la le. I be danku la Ala ma, niŋ wo waatoo siita. Wo waatoo duŋ moo buka wo loŋ. Moo doolu la hakilikuyaa, niŋ i ye a fo i ye, i si a fo i ye, dokitaroolu ka a loŋ ko moo be faa la. Dokitari kiliŋ buka a loŋ ko moo be faa la. Dokitaroolu kiitiita moo la kuuraŋo la, i kendeyaata wo kuuraŋo. Bari feŋolu be moolu bala jaatoo kono, niŋ wolu loota hadamadiŋo bala a la baloo la taamoo to, dokitari kundaa Ala ye londoo dii i la, i si a loŋ ko niŋ a maŋ taama ɲiŋ be faa la. Kaatu moo te baluu noo la ɲiŋ maŋ tara taama ka a jaatoo. Bari waati jumaa le a be faa la, muŋ tuma le mu, dokitari kiliŋ te keeriŋ meŋ ye a loŋ. Ala le ye wo loŋ tabaaraka wa taala. Woto ali la siyo be kontiriŋ ne, a bi naa a be baŋ na, woto janniŋ a ka baŋ, cansi fele a ka naa. A bi naa ali ka a teme la baake, a be jii la ali kaŋ, karoo la meŋ be buuɲaariŋ, karoo meŋ i ka a too laa, i ka a fo a ye sunkaroo. Karoo meŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo jiita ate karoo le la. Karoo meŋ ye a loŋ a ka moo kandandi ka bo filoo kono. Karoo meŋ ye a loŋ a ka koyindiroo ke kandoo la aniŋ baataroo la. Karoo meŋ ye a loŋ wo le mu tilindiri karoo ti. Atolu misilimoolu, ali a kalamuta ko Ala ye a sunkaroo, a ye a suŋo ke tunkuŋolu kono doo kiliŋ ne ti, misilimeyaa la tunkuŋ luuloolu kono doo kiliŋ. A naata a la suutoo naafiloolu ke, i maŋ ke waajiboo ti, bari a ka i faŋ sutiyandi Ala la baraaji ɲinoo la. Kaatu ko niŋ sunkaroo naafiloo mu waajiboo ti, moo meŋ na suŋo te muta la, wo le siyaata dii niŋ meŋ be muta la. Moo meŋ doroŋ buka naafili, wo ka siyaa le. Sako m baadiŋ darayifolu, m baadiŋ karallaalu, sanjaaloo fele a ka naa. Waatoo meŋ Ala ka suu laa baake, wo waatoo le itolu ka tara biisiŋ. Ite maŋ a loŋ luŋ be soto la, i be faa la. Ite ko i ye tu motoo dammaa borindi la, i buka jamaa sali, i basandiŋo le faŋo be i la motoo kono, ite meŋ ye a loŋ ite ka sali faŋ. Niŋ a siita i ma daameŋ, i ye loo i ye sali. Anduŋ niŋ i faata ite lafi la moo kiliŋ ye sali, moo jamaa le be sali. Ali ye a fo ko sallaa baa, moo meŋ ye a loŋ ɲiŋ toŋ te i bulu, a ka wo dammaa le bori. Ali naŋ a je misiri kono sallaa ye motoo londi. Niŋ i ye i faŋ junube, i be futa la Ala ma. Ali maŋ a loŋ sunkaroo la suutoo naafiloolu, i maŋ ke waajibi ti, bari i ka i faŋ sutiyandi le. Kiilaa ye a ke fo suutoo saba, sallallahu alaihi wasallam. Ate le balafaata a la mantoolu ye. Luŋ wo luŋ moo ka lafaa, luŋ wo luŋ moo ka lafaa. A la tili sabanjaŋ a maŋ finti. Lonnaa doolu ko tili naaninjaŋ a maŋ finti. Doolu ko tili fulanjaŋ a maŋ finti. Kabiriŋ moolu naata i futata, i be misiroo kono, i ye a muta a be siinoo la, i ye maakaŋo siyaata, puru a si wuli naa niŋ i ye finti, i ye sunka, i ye naafiloo ke. A be a ɲaa la, kabiriŋ fanoo keta subaa siita, a naata niŋ i ye subaa sali. A pareeta a ko i ye ko, kunuŋ suutoo ali ye meŋ ke m be a kalama le, ŋa a bee loŋ. M maŋ finti naŋ, m maŋ tara siinoo la. Bari n silanta meŋ na, ŋa finti ali kaŋ niŋ ali ye naafiloo ke. Jibril ye jii naŋ ka bo naŋ santo, a ye a fo ko, sunkari naafiloo, a waajibiyaata kiilaa la mantoolu kaŋ ne, anduŋ ali bee te a noo la, wo le ye a tinna m maŋ finti naŋ, ŋa a tu jee. Ɲiŋ kiilaa juubee, meŋ balafaata a la mantoolu. A be wo le ɲaama Abubakar kabiriŋ a naata, ate fanaŋ sunkari naafiloo jamaa kafundi te jee. Moolu ka sali i faŋ ye, moo fula ye sali, moo saba ye sali, misiri kiliŋ kono. Umar kabiriŋ ate naata tuma la meŋ na, a ko hani wo te ke noo la, a ye moolu bee kafu. Almaami kiliŋ, a ye Ubay bun Kaab a ye a taa. A ko a ye tambi, i ye moolu salindi naafiloo la. A ko bari bidaŋo fele a kutayaata, ŋa meŋ ke, ɲiŋ neemoo, ɲiŋ bidaŋo neemata ŋa meŋ ke, kiilaa maŋ a ke. Lonnaalu ko Umar ye a faŋ majii le. Kaatu janniŋ kiilaa ka faa, a ye hadiisi Irbad bin Sariya at-Tawila, a ye a fo a ko n faariŋ koolaa, moo naani bi naa, niŋ wolu ye meŋ baara m maŋ a ke diinoo kono, ali a ke, a beteyaata. Umar be wo moolu la. Fulanjaŋo lonnaalu ko, niŋ i ye a je kiilaa maŋ a ke, a ko a bi naa farrayaa la, niŋ a farrayaata, a be ke la waajiboo. Moo jelu le be keeriŋ mennu ka suŋ, i buka naafili? Dennu niŋ a farrayaata, wolu bee la suŋo be tiɲaa la. N baadiŋo doolu, niŋ suntee waatoo siita, wolu ka moo naani kinoo le ke i konoo koto. Wo niŋ naafiloo teema a maŋ janfa. Muŋ na? Wolu be naafili noo la. Moo naani be kinoo meŋ bee domo la, i ye wo bee ke i konoo kono. I ye jiikandoo miŋ, i ye soosoo miŋ, i ye juice miŋ, i ye feŋolu miŋ meŋ siyaata. Hani a maŋ tambi 1 hour la, doolu faŋ ka tara suntee keeraŋ kunto, i ka a fo bari wadandaa fele a tariyaata, ite le naafata. I be siiriŋ kabiriŋ fitiri waatoo domoroo doroŋ, domoroo doroŋ, fo wadandoo ye ke, i ka a fo ko a tariyaata. Ite maŋ wuli miraŋ kunto. Wolu be naafili noo la ɲaadii le? I te a ke noo la wo le la kiilaa ye jaŋ ne je, sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan bil umma. A maŋ finti, sallallahu alaihi wasallam. Kabiriŋ Umar ye moolu kafundi ɲoo ma, a ko Ubayi ye ko, a ko a ye ko saloo kaanandi. Bari i ye loo siyaa. Kiilaa ka loo 11 ne sali, walla loo 13. A ko a ye bari ite ye a siyandi, loo 23 ite ye wo sali. Bari i ye sooroo sutiyaa. Kaatuŋ nte kiilaa la sali ɲanta noo la. Kiilaa kiliŋ a ka sali, a ye Suuratul Bakara karaŋ, aaya 286, a be loo. A maŋ jibi jee de. A taata Suuratu Nisaa, a ye wo fanaŋ karaŋ, aaya 176. A maŋ jibi jee kotenke, a taata Suuratu Ala Imran, aaya 200 le be a kono, a ye a karaŋ fi rak'atin wahida. Wo le mu kiilaa ti, sallallahu alaihi wasallam. Ahmadiyaalu ko i ye wolu la annabiyomoyaa tuutuu ali suntee ma. Ali ka buloo dii i la. Kana buloo dii i la, buloo maŋ seneyaa. Billahi wallahi, a maŋ seneyaa. Kana dii i la. A ko a ye ite ye a kaaɲandi. Kiilaa la ɲiŋ ɲaa n te wo ke noo la, sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna Makka niŋ Madina, wolu ka loo 23 le sali. Bari i la jaamaŋbaalu lem de, suu kono jaamaŋolu, wolu fanaŋ ka loo 13 le sali, walla loo 11. Wolu ka wo le sali. Woto, ɲiŋ bee muŋ ne ye a saabu? Sunkaroo la naafiloo, ŋa n faŋ sutiyandi Ala la. Woto ite baadiŋ misilimoo, sunkaroo fele a naata, sabari karoo. Sunkaroo fele a naata, ɲiiɲaa karoo. Sunkaroo fele a naata, Alkuraane karaŋ saroo. Moo fele a bonota, meŋ buka Alkuraanoo suuti. Moo wo moo ye i faŋ loŋ, niŋ ite ka a karaŋ noo, i ye a loŋ. Ala ye kodoo dii i la, Ala ye naafuloo dii i la, a ye jaatikendeyaa dii. Kuraanoo kono, aaya, soora 200, soora 14, ite buka feŋ bondi noo Alkuraanoo kono, i ye wo suutee. Moo maŋ meŋ yitandi i la, i fanaŋ ye meŋ loŋ. Hani Kul huwa le mu, i ye a karaŋ. Kiilaa ko meŋ ye Kul huwa karaŋ siiɲaa saba, a ka munta meŋ ye Alkuraanoo bee karaŋ. Ite buka hani Kul huwa suutee Alkuraanoo kono. Wallahi, hani i sumanta i la motoo la, i ye a mala ka yele, i maŋ kummaayaa. I maŋ kummaayaa, meŋ maŋ Alkuraanoo a buka a karaŋ noo. I maŋ kummaayaa, moo meŋ buka feŋ suutee Alkuraanoo kono. I be dantee la muŋ ne la Ala yaa, tabaaraka wa taala? A ye ɲiŋ chance bee dii i la, i ye naafuloo soto, i ye waatoo soto, i maŋ Alkuraanoo karaŋ noo. I ka feera, fo feeroo ka a tinna i ka kodi jamaalu topatoo noo fayi. I buka Alkuraanoo karaŋ. I bi naa misilimoolu ɲoo saba ɲooyaa la Alkuraanoo bala. Ite buka meŋ karaŋ noo, i buka a suutee, i maŋ a sooroolu too loŋ. A kawakuyaata. Woto ɲiŋ kariŋ ne mu sabari karoo ti, ɲiŋ kariŋ ne mu Alkuraane karoo ti, ɲiŋ kariŋ ne mu ɲiiɲaa karoo ti, ɲiŋ kariŋ ne mu junube kafari karoo ti, ɲiŋ kariŋ ne mu ka neema ɲoo ma. Ate le mu karoo ti, Ala ka moo jamaa kaŋo bondi dimbaa kono karoo meŋ. Ate le mu karoo ti, niŋ i ye baara kiliŋ ke, Ala ka a lafaŋ lafaŋ ne meŋ diyaata a ye. Ate le mu karoo ti, a ka junuboolu kafari baake. Ate le mu karoo ti, tooɲaa, a ye baataroo wiini daameŋ to. Sunkaroo kono le kele foloo keta, misilimoolu la keloo, meŋ keta Gazwati Badri Kubra. Kiilaa la sahaabalu, moo 317, moo 318, moo 319, ɲiŋ riwaayaatoolu bee naata. Bari a siyaariŋo moo 320, a maŋ tamba. Wolu lelu niŋ moo 1000 keleta, mennu mu kaafiroolu. Ɲiŋ kariŋ neŋ karoo meŋ bi naa, Alamaa Ala ye n tarandi a la, sunkaroo, wo luŋ neŋ tooɲaa, a ye baataroo wii. I ye kaafiroolu faa, moo 70 i ye i faa Badri keloo le la. Moo 70 koteŋ i ye i muta, i ye i siti, joŋyaa naata jaŋ ne. Wo temboo le joŋyaa sotota. Bari ite faamaa niŋ nte faamaa bee wuluuta saatewo kono, i ko nte mu joŋo le ti? I ye a miira ite hakkiloo be diyaariŋ? I ye a miira ite hakkiloo be diyaariŋ? I faamaa maŋ taa Badri, n faamaa maŋ taa, i ka a fo nte mu joŋo le ti? A bota i bulu mintoo le. Ali la karaŋ-ɲaalu bee be dendiriŋ, i be sondiŋ a kaŋ. I mu joŋ, i mu foroo le ti, i ka wo le fo, wo le ka a sii. Bari hani n na bankoo la luwaa maŋ soŋ i ye a fo moo mu jaw. Karannaalu maŋ faham. Moolu mennu ka karaŋ kuloo karaŋ, i maŋ a faham. Mennu ka a sabatindi. Wo le na Imam Bunde rahmatullahi alayhi, a ko ɲiŋ ka a jaakali baake, Ala ye aayoo jindi naŋ Alkuraanoo kono, ka joŋyaa ka a foroyandi min fawqi sab'i samawat. Moolu ka a safee naŋ ka a fo a ye, Radio Gambia joŋyaa bambandi baake. A ko m maŋ a loŋ wolu la misilimeyaa. Ɲiŋ keebaa le ka ɲiŋ fo, alamaa Ala neema la. Wallahi, lonnaa ɲanta silaŋ na Ala la. A diyaata moolu ye a fo, a kuyaata moolu ye a fo. Moolu be i la ɲiŋ siyaa baa, i te kuu noo la i ma Ala ɲaatiliŋo la. Hani ali lafita ka muŋ ne ke a maarii ye, ali te a ke noo la niŋ Ala ko a te ke la. Hani ali lafita ka muŋ ne ke a la, ali te a ke noo la niŋ Ala ko a te ke la. Ala ye wo le fo tabaraka wa taala. Woto, wo luŋ niŋ tooɲaa ye faniyaa, a ye a win. Woto alamaa Ala ye m bee somantaa beŋo la. Ali si a loŋ ko niŋ sunkaroo naata, niŋ i ye junube kuwo i be a baara kaŋ, seetaanoo wo daa te jee. Meŋ ka moolu marsa, kaatu i ye a siti le. Sondomoo meŋ ka junube kuwo ke, meŋ ka a marse, i ye wo siti le. Feŋ te i niŋ kayira baaroo teema fo faŋo de. I faŋo le ka i faŋ biisindi, i faŋo le be i faŋ filindi la. Meŋ ka moo filindi, i ye wo bondi jee. Suutoo be ɲiŋ sunkaroo kono, meŋ fisata kari 1000 Alabatoo ti, sanji 80 niŋ feŋ Alabatoo ti. Moo wo moo balita kayiroo la sunkaroo kono, a niŋ a suutoolu, ite Ala ye ite baŋ le. A maŋ ke ko, i ye a loŋ moolu ka a muta ko, niŋ moo balita wo le mu a maŋ naafuloo soto duniyaa. A maŋ palaasoolu soto. Ali ka ɲoo kirikiri wolu le la jaŋ. Na moo le be keeriŋ meŋ buka palaasoo soto kewo. Niŋ i lafita palaasoo soto la, musoo siyaa. Musu naani ɲiniŋ, wolu bee ye diŋ 15 wuluu. Ke palaasi te kambi la ite. Moo 60 diŋolu i be marariŋ meŋ, i niŋ i baaɲolu moo 60 niŋ saŋ. Muŋ ne ite maŋ ke mansa? Muŋ ne ite bali mansayaa? Moo 64 i be marariŋ meŋ, i faŋ kuŋo keta jee 65. Yawmal qiyama, janniŋ i ka move, i be i ɲininkaa la, police te tara la i dandaŋ wo la meŋ be i kaŋ. Wallahi, moo te tara la i dandaŋ wo la meŋ be i kaŋ. Kaatu a fo la dulaa doo, niŋ moo banta jaŋ poliisoolu walla soojaroolu ye taa baadee koto, ye kidoo fayi, ye kidoo fayi. Muŋ na wo ye nafaa le soto? Alaa baadee, meŋ baŋ, mansa le mu baŋ, moo koteŋ ne mu baŋ, moo baa le mu baŋ, alaa baadee. Alaa fo ye kidoo fayi bankoo. Nakiir niŋ Munkar ye kidoo fayi. Maada yufiidu ɲiŋ kidi fayoo? Fo aadoo dammaa. Ka moolu silandi mennu maŋ dali kidi fayi baadee dulaa. Bari maada yufiid, a ye meŋ bee baara luŋo meŋ na a baarikuyaata, a be wo le tara la wo kaburoo. Niŋ a keta kuu ɲimmaa ti a beteyaata, niŋ a keta kuu jawoo ti a be a bee tara la jee, moo te a nafaa la jee. Banta, hani i ye muŋ ne ke i la niŋ i faata a banta. Khalas. Woto, moo ye silaŋ Ala la, tabaraka wa taala. Moo wo moo Ala ye i bali sunkaroo kono kayiroo la, a loŋ ko ite balita le. Ali ɲiŋ sunkaroo beŋ-ɲooyaa. Ala ye ali buuɲaa, ali a beŋ-ɲooyaa kayira kuu baaroo la. Kayira kuu baaroo meŋ, wo le be a tinna Ala Taalaa ye duɲaa ali ma. Bari a kaawakuyaata ali ye Ala daani junube kafaroo la. A ye ali futandi sunkaroo ma. A ye ali tanka jee, ali ye baara kuwo ke meŋ beteyaa la Ala ma. Bari jaŋ moo la sunkaroo beŋ-ɲooyaa, a jawuyaata de. Sooma sibitoo, doŋolu le be ke la. Sooma sibitoo, futuwolu le be siti la. Sinindiŋ fanaŋ, futuu doolu le be siti la. Ali ye a muta ko misilimoolu la feŋ wo feŋ, wo bee ɲanta ke la feeyaa le. Jumaa le ye wo fo moo? Ite meŋ faŋ ka je le, i la futuu sitoo, i be doŋ ke la jee. Kaatu ali buka haani musoolu ɲaa. Gambiya jaŋ moolu buka haani musoolu ɲaa. Musoolu le mu feŋ baa bee ti, ɲiŋ feeyaa niŋ kuwolu mennu ka ke. Musoolu ka tara looriŋ senta. Niŋ m be futubooloo la le misaali la, senta, hani Messi be ka katoo dundi noo daameŋ, musoolu ka a kick a ka duŋ kewolu la jaloo kono. Kewolu ka taa fo 6 yard box kono, i be ka gooloo score noo musoolu la jaloo. Subhanallah. Buka haani i ɲaa. Feŋ wo feŋ niŋ ali ye a fo diinoo balanta a la, itolu le be a ke la, ali te kuu noo la jee. I be ɲiŋ alimaame baa je la, saatewo bee be jikiriŋ meŋ na, a la musoo la futuu sitiluŋo, a be a ɲaatimboo poosee la, ɲiŋ buwaa ɲaatimboo, ɲiŋ buwaa mansiŋ baa la, a be i ke la a bala. Ayna diinuna? Fo n faaɲolu ŋa ɲiŋ ne tari. Muŋ ne tinna, muŋ tuma la a naata? Luwaa faŋo ye meŋ dii, mansa ɲanta taama la kapeti wuleŋo meŋ kaŋ, i ko ka wo le feele, musoo kana taama jee. A be muŋ ne taama la? Fo ŋa n faaɲolu tara ɲiŋ ne la, n ka ali ɲininkaa. Ɲiŋ ne mu diinoo ti ŋa i tara meŋ kaŋ, a i be meŋ kaŋ, wo maŋ beteyaa. Sila muŋ ne ye ali duŋ? Muŋ ne ye ali duŋ jee? Imam Bora Baa, ite Keebaa Bora Baa, ite Alfaa Baa Kataŋ. Muŋ ne tinna a maŋ ke? Fo ɲaamaa le? Fo daata le? Wo le misilimeyaa? Ali bee be sondiŋ wo la. Woto ali si a loŋ ko, i ɲanta baaroo ke la meŋ be duɲaa la Ala ma, moo wo moo ye Ala jusoo bondi, i si a loŋ niŋ a be beŋ na, moolu mennu la kuwo ye a tinna i ye jusoo bondi. Meŋ faŋo jakuyaata a bee ti, n na baadiŋ taaliboolu mennu ye a loŋ, i ɲaa buka i ɲaa je noo ɲaa la, feŋ te i ka diinoo muta ɲaameŋ i ka i ɲaa maa. I daakala warata i buka a loŋ. I daakala meseyaata i buka a loŋ. Luŋo meŋ na i ye a la futuwo siti, wo luŋ ne a be malibali tikoo siti la a kuŋo to. Moo bi naa a nooma, meŋ be ke la a la seyitaane baa ti, a be a fo la a ye bii mu i la luŋo le ti. I ye a loŋ saayiŋ i ka muŋ ne ke, i ko ka i baloolu le safee. A niŋ a keemaa too, i ye wo bee safee a la de, a baloo bala. Wo mu muŋ ne ti, wo le mu a bala kenseŋo le be finti la. Moo wo moo ye a je, i si a loŋ ko Fatima Siise le mu, a keemaa mu Umar Kamara le. I ye a bee too safee a bala. Jumaalu le ka a safee a bala, meŋ ye a balafaa wala, dulaa doolu be jee kewolu ka a safee, dulaa doolu be jee moo musoo ka a safee. Ite la musoo, kewo ka a buloo taa ka a muusi wo la. Na Ayisa ko, ما مست يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة قط إلا كانت امرأة تملكها، صلى الله عليه وسلم. Na Ayisa ko kiilaa maŋ a buloo moosi moo la musoo la, ite meŋ ye buloo duŋ a bulu ofisoo kono, ite meŋ bi naa duŋ na a bulu jii waatoo, ite meŋ niŋ a be sii la ɲoo daa la, ali ye ali karoo laa. Na Ayisa ko kiilaa baloo maŋ moosi musoo la, صلى الله عليه وسلم, fo musoo meŋ keta a la musoo. Hani i ye Imam Bora Baa le je a ka a duŋ bulu, a be a duŋ kaŋ i bulu le, daliili te a bulu. Landiidiyaa koolaa, daliili te a bulu jee. Lanjuruu te a bulu jee. Kiilaa ɲiŋ diinoo le ye a tinna a ye kilomita 400, doolu ko 389, ka bo Makka ka naa Madina. A ye a taama moo siŋo la, waatoo doo la a ye sele. Ka فرارا عن هذا الدين. Ite ye wo soto jee, i maŋ taa dulaa. I buka feŋ fo i ma fo ka i baa neŋ. I buka feŋ fo i ma fo ka i faamaa neŋ. I buka feŋ fo i ma fo ka i toora. Wo dammaa. Wo ye muŋ ne toora ite bala? Niŋ moolu be i la diyaamoo la ite jee, wo ye ite toora muŋ ne? Niŋ i ye i mantoora, i ye kiilaa mantoora, meŋ fisata ite ti. Wo le na Ala ko a ye, ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبل. Wallahi, kiilaa te feŋ fo la i ma, i te feŋ ke la i la tooɲandiroolu kono, fo i ye meŋ fo janniŋ ite ka naa, moolu meŋ tambita. Woto niŋ ite ye wo kalaŋ, ite be muŋ ne sii la? Fo i be bula la moolu nooma, i be i ɲaaɲini la, i la ɲaaɲini kuwolu la. Woto atolu baadiŋ misilimoolu, moo ye Ala duɲandi تبارك وتعالى. Ali a loŋ ko niŋ sunkaroo naata, moo wo moo ye Ala daani, a ye i futandi a ma, i ye baara kuu kayiroolu baara, ali ye kontaane. Sunkaroo doolu be jee, wolu niyo ka kuyaa, niŋ i ko bii le mu tili 25 ti. Ee, jara ɲiŋ karoo faata. Haa, a be faa la le. Maŋ tara a kuwo yilla. Ali kontaane ɲiŋ sunkaroo karoo la. Ali maŋ a je moolu ka ɲoo maakoyi ɲaameŋ, moolu ka diina ɲaameŋ, siloo kaŋ ka beteyaa. Sunkaroo le ye a tinna. Woto ali kontaane a la, ali kana suusuboo. Ala ye wo le fo تبارك وتعالى. A ko kiilaa fo i ye ko, i ye kontaane Ala la neemoo la, neemoo meŋ ye a loŋ ko, kayira te keeriŋ meŋ ye a sii, wo le mu Ala la kontaanoo ti meŋ mu misilimeyaa ti. Bari ka kontaane duniyaa kuwolu la, mennu ye a loŋ wolu ka baŋ ne, wolu mu feŋolu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Ali ye kontaane atolu misilimoolu, Ala ye ali kandandi diinoo la, diinoo tooɲaa maa, a maŋ ali ke Hamadiyaalu ti, a maŋ ali ke Siyaalu ti, a maŋ ali ke Majuusoolu ti, a maŋ ali ke Nasraaniyaalu ti, a ye ali ke misilimoolu ti, ali kontaane ɲiŋ diina tooɲaa la. Diinoo meŋ ye a loŋ kiilaa niŋ wo le naata, diinoo meŋ ka moolu kandandi, sako feŋ ɲiŋ sunkari baa meŋ ka naa tiliŋo la, atolu baadiŋ misilimoolu, muuminoo ɲanta kontaane la sunkaroo la naa la le, a ye Ala daani, a ye a tarandi, a ye kayira kuwolu baara, a ye sabari toorari kuwolu kaŋ, a ye sabari kuwolu kaŋ a faŋo la dimbaayaalu be meŋ naati la a ye. I si a je Ala tallaa si a joo, joo la meŋ be warariŋ. Ala ko ali kana kontaane duniyaa kuwo dammaa la. Duniyaa kuwo ka baŋ ne. Ala ye a fo Alkuraanoo kono. A ko i be kontaaneriŋ duniyaa kuwo la. Duniyaa kuwo meŋ ye a loŋ ko alkiyaama la karoo la, a ka munta le ko domorindiŋ, dahaamu waatindiŋ doroŋ. A ye baŋ. Gambia la football waatoo, i niŋ banku doo le pileeta, m maŋ a loŋ ɲiŋ too le, i ko i ye buutee fo 7 leŋ, fo 5 leŋ baŋ. Moolu kontaaneta, wo ye a tinna wo luŋo doolu maŋ taa saloo ke a ɲaama, wo kontaani, muŋ na a labaŋo naata ke ɲaadii. Wo diyaa le, a be moolu ɲaa bala mintoo le. Ali la wiini baa, a ɲaato mintoo le a be jee. Ala ka duniyaa misaali wo le la ko feeyaa be ɲaameŋ. Niŋ a banta doroŋ a banta. I maŋ a je a labaŋo naata ke ɲaameŋ ɲaama, Alamaa Ala ye m bee somantaa beŋo la. Ala ko moo-wo-moo kontaaneta duniyaa kuwolu la, meŋ ka baŋ, a be ko duniyaa alikiyaama la karoo la, a be ko duniyaa feeyaalu ka ke ɲaameŋ, niŋ a banta, a ka munta adamunaŋ soto. Wo to ali kontaane, Ala Taalaa ɲaa hiinoo la, ali ye ali faŋ tanka junube kuu baaroolu ma, junube kuwolu mennu ye a loŋ ko, niŋ hadamadiŋo ye a ke, wo le ka a ɲinandi alikiyaama la. Ali a kalamuta, ntolu baadiŋ misilimoolu, ali ye tariyaa ka taa jumoolu to, ali ye tariyaa ka maabee jamaa saloolu la, waatoo meŋ na niŋ sunkaroo naata hani a maŋ naa, aniŋ ka junuboolu kafari, aniŋ ka ali la baraajoolu wulindi. Ali si moolu buloo muta, ali la dimbaayaalu ka bo fondinkewolu to, ali diŋolu mu mennu ti, mennu ye a loŋ sali kuwo ka koleyaa i bulu, ali i buloo muta, ali ye i naati kayira kuwo baaroo la. Ali ye ɲoo maakoyi kuu kendoo la, ali kana ɲoo maakoyi kuu jawoo la, ali ye silaŋ Ala Taalaa la yankankatoo ma, Ala Taalaa la yankankatoo meŋ ye a loŋ a be dimindiŋ baake le. Lonnaalu ka ɲiŋ fo jaŋ ko, saayiŋ m be ɲiŋ waatoolu mennu kono, ali bee ye a loŋ ne, i baadiŋo si futuu sitoo soto, i baadiŋo si kulliyo soto, bari niŋ i taata jee maakaŋolu dammaa le be tara la. Fo i ɲanta taa la, fo i maŋ ɲaŋ taa la, i ɲanta taa la. Bari sila i taata, a banta, i niŋ hadamayaa ta ɲoo fee, finti i ye taa kabiriŋ i ye doŋo dati. I ye misikoo kumandi, i ye a loŋ jaŋ wo le ye a tinna, alifaalu ka a fo ntolu baraka ti jee. Moolu mennu la kulliyo, ali ye tiyantaŋ kosi jee, moolu ye i doŋ jee, wo diŋo te baraka la, a too safee, hani diŋo, a too safee. Hani ate le taata, a keta bankoo bee la muŋ ne ti, barakoo te tara la jee. Ali ye barakoo bondi a bala. I ye Ala jusoo bondi kuu wo kuu la, baraka buka tara jee. Ali ɲiŋ futuwolu juubee, ɲiŋ takam takam meŋ be keriŋ, ali a juubee, sunkaroo ye baŋ. Ali a juubee, sunkaroo ye baŋ, sanji 5 dii, mennu siyaata. Niŋ i ye efoo ɲininkaa, a si a fo, ustaz, nte niŋ wo talaata. Ali be talaa la, n ko ali ye Ala la jusoo bondi, luŋo meŋ na, ali ɲanta Ala daani la. Siise kundankoolu niŋ i ye i diŋo dii Kamara Kundaa la, i maŋ barakoo soto, ɲiŋ Fatima niŋ Abdallahi ye beŋ noo wo buŋo kono, niŋ a maŋ ke Ala ti. Wo le na sariyaŋo ye i yaamari, niŋ i dunta ɲoo kaŋ, i be meŋ foloo ke la, ka saloo ke i la wo buŋ kono, janniŋ kewo be sutiyaa la a la musoo. I ye Ala daani, ɲiŋ kewo fele aniŋ ɲiŋ musoo, i la jikoolu ye ke kiliŋ ti, i ye duɲa ɲoo ma, i kana kamfaa ɲoo kaŋ. Wo ye kodoo le kani. Wo ye Siise kundankoolu la kodoo le kani. I faamaaɲolu mennu faata, wo mooribaalu, wo ye wolu le kani. Wo suulata Ala le bulu, daaniroo la. Wo le na sariyaŋo ye a naati, ali ye sali, ali ye Ala daani. I ye i la musoo daani, Ala ye a tanka, Ala ye i fanaŋ tanka. Niŋ i ye kuu ke a la meŋ ye a dimi, a ye sabari. Niŋ a ye kuu ke i la meŋ ye i dimi, a ye sabari. Bari niŋ wo maŋ ke, i maŋ a je, kewo buka sabari, musoo buka sabari. Niŋ kewo maŋ sabari, musoo ye meŋ ke a la, a maŋ sabari a kaŋ, a ka a bula le. Niŋ musoo, kewo ye meŋ ke a la, a maŋ sabari a kaŋ, a ka bo jee le, a ye seyi a la moolu la. Ali ye wo bootoo le je, wo be ke la le, anduŋ ali maŋ daha ka Ala Taalaa sooki. Alamaa Ala ye m bee somantaa beŋo la, sunkaroo fele a ka naa ŋa duŋ a kono kayiroo la, ŋa daaniroo ke n faamaaɲolu bulu, n ye yanfoo daani. Ɲiŋ bankuŋ duŋ moo la faamaa tooɲewo, a semboo warata baake, Kiyankoo lem baŋ, Badibunkoo lem baŋ, Jaarankoo lem baŋ, Fooɲinkoo lem baŋ, a bota naŋ mintoo le. Moolu ka meŋ ke, wo le mu sariyaŋ kiliŋ maanaa ti. I te a tara la alimaamoolu yaa, i te a tara la karambali duŋ. Ka i baamaaɲolu bondi naŋ santoo to i faamaaɲolu koto, ka naa i sindi i fee kombo jaŋ. I faamaaɲolu kenseŋo ka tara jee, musu te. لا توجد في كتب الدنيا. I te a tara la duniyaa kitaabu kiliŋ kono. Moo maŋ tayituloo soto, ka i baamaa bondi i faamaa koto, ka a naati i ye a sindi i la suwo kono. Alifaalu be santoolu to, ɲiŋ kandi baŋ kono, musu te. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Diŋolu ka i faaɲolu tooɲee muŋ ne la? Faalu ɲaa te ɲiŋ kaŋ. A maŋ mee alifaa, i ye a diŋolu bo, a baamaa, a la musoo le bondi a koto. A ko a ye musoo ɲini. A la musoo ɲinoo meŋ ka a maakoyi suwo faŋ kono, waatoo meŋ a niŋ wo musoo be. A diŋolu be taama dulaa, i ka a kooli, i ka a fo a ye, baa, ŋa a moyi i ye musoo le ɲini, muŋ ne ye i duŋ jee? A ko, ɲaŋ ustaas, i ye a miira niŋ ŋa i jaabi, meŋ ye n duŋ musu ɲinoo to, wo be i wati la. I ye a miira moolu faŋo be ɲaadii le ɲaama? Ite wuluu faa, ali ka ali baamaaɲolu bondi i koto. Ali ka i samba naŋ, ali ka i sindi ali fee jaŋ. Wo be ke noo la ɲaadii? Mennu taa fiseyaata, niŋ i ye a tara duŋ ko, i dindoolu be jee, wolu bita musoolu be suwo, wolu la musoolu be jee, wo bita musoolu le ka loo, i ka alifaalu maakoyi. Wo mu kayiroo le. Alifaa meŋ taata a kamalita, a keebaayaata, ŋa i be kuwo doo be jee, a faŋo dinkewo la musoo, wolu le ka a maakoyi. Ɲiŋ kamma la a dinkewolu, i ye i baaɲolu bondi i koto, i ye i samba kapitaaloo. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la, ŋa dulaa. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم طهر أعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن خلفائه الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب نبيك وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.